guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. We say, ah, Mama, you never enter live. Na I say, no, I never enter live since. So he say, Monica don dey open, that one wan talk. Ah, no, these people say, Monica dey open council house. I say, she dey open council house? He say, yeah. I say, ah, council house? He say, ah, Mama, you don forget now. I know say you no dey carry something too much, the person issue. Na I say, no, you know say I no dey carry person issue now. He say, Monica dey open council house o. I say, ah, ah, council. He say, that house. He say, na today wan open house. Na I come talk say, oh, I no know say na today she wan open house o. He say, e dey open am since. Na I say, ah, ah, he say she don first dress come out. Na I come talk say, ah, I no know. I come talk say, okay, make you dey talk, make I use my phone take enter. As I come reach there, na I come see say, ah, Monica wear this thing. Na I come talk say, ah, whether na traditional marriage he wan come do for abroad. Na the woman come say, no, no be traditional marriage. Say she dey open government house. Na I say, ah, he say he buy am na anywhere. Mama Lovely, Gaeme, oh, one ni na council house. Everybody know say na council house. That's why me, I no fit talk. I no just fit shout. My eye still dey scratch me. My eye never finish. No say I be talk say if Monica wan open house today, I will make up, I will dress, I will wear cloth. Now my eye come dey scratch me. No say I no need to put makeup for my eye when dey scratch me. I know say e no good. Now he come talk say, ah, Mama, say, he say what you say, ah, ah, oh, where ya ibo? Me na where, ah, as I dey waka dey come today, I see Lolo, Lolo go McDonald's. Na I say, ah, Lolo never come out. Ah, I no see Lolo. Na I come talk say, ah, where kete odie? Say, ah, ye ma ye mi kote odie lo. He don dey check Facebook since. O ma mi kete odie. Na I say, ah, na iwo Rita ye mi. He say, this live video presenter, una don chop witch. Una don chop witch, this live video presenter. Na I say, ah, ah. Na he come talk say, he come dey gist me say, Esther dey do her husband birthday. He say Esther don dey Facebook, Esther don do video more than six times today. Na I come say, eh, Esther no wan make he go look am. They use that one take discharge this show. He say, ah, Mama, how you take know? I say, ah, ah, they discharge this show. None of them say they wan go look am. Lie, lie. As I come down the way, come say, hey, Mama, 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 wait, wait, wait. Na I come say, ah, ah, wait. He say, Rita Yemi, he dey Facebook. Say she dey saga Kate. He say Rita Yemi dey saga Kate. Na I come say, ah, ah, me Kate, we no we ye ma o. Owo wa saga Kate. We na we, ah, iya ma ye o wa ni e Monica kia. Only we, Mama. This live video presenter, they don't know say na council na give her a house. Na I come say no, even if say na council give her a house, you know say to get council house, e no see easy. He say yes, he know say e no easy. Now he say, na the woman come say, Mama, he say na what for you? He say how person go just wake up say na council house na she come dey open. I say, eh? He say, ah, Mama, dey look am na, na council house. How the woman come dey look council house? Na I come say, ah, me ma, oh, you know say me, I don talk my own finish that day. I don comot. She say, why I dey give am advice? Stay away from, stay away from Monica. Ah, ah, e no, no, e no get, e no get, he say e no get with the woman. Say they congratulate am, say make, say e dey open house. Na I come talk say, ah, so e don reach like that. Audio live video, Ibizugbe. Ni, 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 gbe sha. Oh, Ibizugbe. Ah. Now the woman come dey talk say, Mama, say, he say he no see Kate Kitchen. Heh. Now I come talk say, Kate Kitchen, where you wan see Kate Kitchen? He say, "Mama, I no see Kate kitchen o." Monica say, "Na like Kate kitchen. The one wey go carry come out, e go fine pass Kate kitchen." Now come talk say, "Ah, kitchen no dey when e go fine reach like Kate kitchen, to be honest." He come talk say, "Ah, Mama, you sure?" Now say, "Yes." I say, "Na gbode na te wata. A kitchen no reach Kate or wagele mose." Yes, make we dey talk truth. I say that Kate kitchen from 7,000 euro go up, from 7,000, 10,000, 12,000, yeah, 10,000, 15,000 that they see am for that kitchen. Now he go tell me say, "Ah, ah, he think say that kitchen say na 2,000 euro." Now I say, "No, that kitchen no be 2,000 euro. Mo just say from 7,000 go up. Now that kitchen dey." Now he come talk say, "Ah, say Monica no show the kitchen o." Now come say make he wait. He go see show am. Wetin he don show? He say he don show inside bedroom. I say, "Ah, ah, you just follow am bumper to bumper." He say, "Yes," say, because she talk say na so, na today she wan open am. She just, he don show inside bedroom. Now come say, "Ah, ah, I no see the bedroom." He say, "Ah, Mama, you just enter now, now, now." They don do all those live video finish. Almost, e don reach five live video wey she dey do. She say she dey stress herself for there. Now come talk say, "Eh, she dey stress herself." Now say, "Ah, she dey happy." He say, "Ah, Mama, why you say she dey happy? Whether na today she enter Europe." Now come talk say, "My sister, you no know say since when this woman dey Europe for more than 20 something years, she never live for a real comfortable house." He say, "Ah, Mama, why?" I come talk say, "You no see the place wey they live for Holland that year?" He say, "Eh, he see am." Now come talk say, "Eh, eh." Then when she still come Belfast, abi wetin they call am. You no see the house wey they say, yeah, now say, "Yes, this one wey dey so. This one na him, nobody dey come pursue am for here. Unless say, if they no still pay council money, they will still pursue them, because if council give you house, you will still dey pay small money. Even if say you no pay 500 euro, you fit still dey pay reach like 400, 350." Only way, "Ah, ah, Mama, that house wey council give am, she go still pay?" I say, "Yeah, she go pay o. Why she no pay? They no just give am free now. She go pay now. But e go be this thing wey e reduce." Make we play this thing small. We'll carry the rest now. Tear rubber, tear rubber. Efe Sobore kitchen. If I dey here, you dey see me. Yeah, you dey see me. Oh. Oh, I like this music. Oh. This woman dey try sha. Na council house, na she just dey dance like person wey build your own house. Na wow, you know. Well, la, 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 la. Go carry your friends start house. Na council house. Na Monica dey comot leg for ground so. Ijesu. Eh, Momo. Oh, I am the live video presenter. They no one even answer you. Eh? They just see our bizu gbugwe. Hey, this live video presenter. Eri owaje. Monica dey carry leg comot for ground. Na why dance for us, my sister. Oh yeah. You know, the woman wey come in today, oh, well, lovely. I say, he say, why they like me? Say me, I dey laugh well well. Oh, wait, mommy. Oh, well, the government, Monica, Monica won't be when I hear talk. Now then the woman say, my sister, e no easy for government to give person house. Oh, ah, ah. Oh, wait, government house on why you waiting here now? Oh, what you when I to ba government house? You know where, you know where my easy. Now I'm with government house. Oh, when I was, see, this one tire am o. Oh, yeah. This na the coup don even, but the coup don even tell me say all this something dey your position. You come dey do it. You know, say, I say that the coup say whether only say you have a kitchen before. Ye wa gbuke, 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 ye wa vio we na yo tore ba me kitchen. Ah, this life, eh? Well, sha, as you still happy, eh? You go still tell am say welcome, because for life, she never live for kitchen like this, you know. Everything na second hand, second hand, second hand. Yeah, yeah. Wait till una still give am kudos na. Wa we get na. My brother, my brother, dey there, wa we get na. Ah, but this kitchen, we never see Kate kitchen for this kitchen o. This kitchen na normal kitchen. Na be like kitchen wey dey my kitchen. We never see Kate own. Who go fit send Kate own for me? Who get my number? Make e send Kate own put. Make we show Kate own. Because I no fit go dey search Kate. Yeah, we never see Kate. This one no be Kate kitchen na. Kate kitchen na. I know say, una know say I dey always talk truth. Kate kitchen na baba na. You know say, wey ya, we be our behavior. Eh? Let's see. We dey see, I for say, people wey dey screenshot, this kitchen na normal kitchen na. This one no be like Kate own na. No, no. Una know the way they dey when I know say Kate kitchen na oga. When Rita Yemie no come talk about Kate kitchen again, you know, I dey like somebody wey be say, if he see something, if you wan use that something take do saga before, when you don see that something, you go just comot for there. You know say Kate never show e kitchen. Rita Yemie come dey talk say, "Hey, Kate, Kate, na my kitchen, na my kitchen, na you go put for your house. The same kitchen wey I get, na you go put for your house." Na Rita Yemie dey quarrel. "Kate, why you go put my kitchen for your house? Eh? Na like my kitchen, na you go put for your house." Before you know, na one day, na Kate, you know say Kate dey show the kitchen, e come suffering. You know say e come dey reduce the volume small, small, small. When Kate come hide the volume, eh? See am. Rita no come talk again. Only the this thing wey dem dey call that, this, only that one. Rita no come talk again. Rita come just accept say Kate kitchen na helele. Yeah. That kitchen, I no get where I wan put am for Europe. Na Nigeria now I go put that kitchen because dem dey build that kitchen for Nigeria. Make una see our sister own. Abeg, if you know kitchen Kate, abeg make una show us, make we check am whether na no be the same na. This one na normal, this one na normal this thing, na normal table na. This one na normal table. Monica, no be the same. Abeg, you go still go, you go go change this kitchen, you hear? You know say na me be the advocate wey dey read result. Eh? Oya. See the kitchen. A kitchen matter o, a kitchen. This one na normal kitchen na. This one na no, this one no be Kate kitchen na. Ah ah. Kate kitchen na oga na. You know, see, if Kate kitchen dey boil, you go dey hear, you go dey make woo, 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 woo. You know say I be live video, I no dey follow una do saga. The truth of the matter na me come dey zolo, dey talk. Maybe tomorrow now, una come say una wan fight me. Una know say una no fit fight me. See am, because Kate kitchen get the way wey e be. If you just see Kate kitchen, e be like say, you know where dem dey shade that kitchen? The way wey Kate kitchen be, eh? When e take arrange am, where dem for dey sell am, where dem for dey shade am, na so e be for Kate house. Then, my sister, Monica, no, you never buy Kate kitchen. No, we no show for this one. You never buy Kate kitchen because from the house, for everything for the house, you no talk about bed, you no talk about sitting room. You must get chef before for your house. Yes, you must get bed. You no sleep for ground. Na kitchen, na it be the something wey Monica dey talk since all this while. Kitchen, the way when I take do my kitchen, the way when I take do my kitchen, and now we never see Kate kitchen here. Kate kitchen never dey here. Oh. You see, ah, the kitchen is normal kitchen. Yes, this kitchen na normal kitchen. Because this house, the house when, make we still talk am, Kate buy house. Yes, Kate buy house. When Kate buy house, Kate know the house when e wan buy, and e come know the kitchen wey e wan put. Na e Kate, e come say, "Na this kitchen I wan put for my house." When Kate dey find house dey go when she wan buy, she want house wey get big kitchen, so that when she go buy kitchen, the kitchen go enter am. Even only the this thing, this one now wey dey here, I no know, na table, and this one now na table. This one na normal table. E no follow this kitchen come. Because if this table follow this kitchen come, the table go still get the same color with the kitchen. You understand? E go get the same color with the kitchen. This color, this kitchen color na blue. The table no fit be me color. E no dey possible. Na dem just buy this table. Then now, that Kate kitchen, only the table alone, e no go fit enter this kitchen. Only this kitchen, this kitchen wey dey see so, that table alone, e no go fit enter this kitchen. Then this kitchen wey na normal kitchen na im Monica buy, then she come go buy this table different, because this table with this kitchen no be the same, because you can see the color. If they do this, if they do the kitchen, na the same color na im the table dey be. Na dem just do the table like this. To see am, Kate true true buy house. Kate buy house, no matter how we go drag am, Kate buy house. But Monica na council na im give Monica house. Na this kitchen na you take know say na council na im give Monica house. Anybody wey wan buy house for abroad, the first thing wey dem dey check, the master bedroom go big, another room go big, Then the small one, another small one go dey with big parlor and with big kitchen with outside big. Like this place now, this kitchen don already tell us say this house na rent house. This house no be buy house, na rent house. Na e be. Then I must be long. Yeah, I must be long. The kitchen, no, the kitchen no be white. The kitchen na blue. No, see am. The cupboard na blue. Then this one wey he put for here, e come be butter color. This kitchen supposed to get the same, this e not supposed to be different. No, e not supposed to be different. Even they say they want use this table, they must use something blue take design am. Na narrate we dey narrate o, we no dey quarrel. Okay, the table dey Amazon. Una dey go check Amazon. Most of this table, na im people wey dey do tailor, na im dem take dey do tailoring cloth, na im dem take dey cut cloth. Only say I no get where I wan put this table, I for don buy am. No be white, na white. Na white the kitchen be. Na blue, na blue, na blue the cupboard be. The cabby na blue. The way that they call this in Kate, oh, that Kate kitchen, I like am. That Kate kitchen, I too like that kitchen. I like am well well. That kitchen, because me, I be person wey dey cook well well. You no see the gas? See, if you no see Kate wash hand basin, Kate wash hand basin, na this thing, na spring. Then you go take am, you go make shh. But everything for here is different. We dey read result o, na result na we dey read o. Yes. White. Okay, na white. Okay, maybe na camera na im change am. But we still go na kitchen na im we come for. No be everybody get bed. People get chair. We get chair, we get bed. We chair dey sitting room. We get all those things. Like my chair wey dey sitting room, na if I show the chair now, the chair na very big and white chair. If I show am now, people go even say, "Ah ah, Mama Lovely, so your chair big reach like this?" You know say I no dey too much dey put my house for air like that. But this kitchen is, no, the body of this kitchen na blue. Na where dem dey slice something, na im be white. Okay, as una talk am. Then we never see Kate kitchen for here. No. Our saga na saga. Na wetin person bring come when you wan do competition with, na that thing na we wan see. This thing, this kitchen, we disqualify am. We disqualify this kitchen because this kitchen is a normal kitchen, just like my kitchen. Na only this table now no go buy put. Na normal kitchen, but Kate kitchen na oga na. Truth must be told. Oya, mave ga ekere. This woman get strength, sha. Since morning, na dey do live video, dey do live video, dey do live video, dey do live video. Just ordinary kitchen. Na this kitchen na we dey wait for, because dem dey block kitchen, block kitchen, block kitchen. Everybody dey block kitchen. Even dem block my kitchen sef. Me, I no use my things say I dey do competition with people. But this kitchen, Monica, abeg, you go go buy that kitchen again. We need that Kate kitchen. We need Kate kitchen. Okay, yeah, it's still good, yeah. Yeah, okay. Now he rent house for UK, yeah. Because the woman tell me say, "Mama," I say, he say, "Why person go come dey dance for council house?" He say, "Na UK na she dey." He say she dey UK. Why she come dey dance for council house? Council give person house. Ha, na wow. Eh? E council wa mo wa no wa. O wa gbuke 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 gbuke. O wa vio we. O vio na yo tori. No come check the rest. These people, una all be person at all. He said the kitchen go soon come. This one na for the May time. Okay, this one na this thing. This one na Obi pie tight. Abi be pie, no, Obi pie tight. No. Una no good though. Mo check now this kitchen now we come the rest. Everybody get bed for inside house. Just on am down. Me that what you desire. Make I just on am down. I for Make we check. Nice to be this one. Na, they still dress for today. They still now wow. Now today they still do this one. Okay, they sew cloth. Eh, oh, Ambrose. You know. Ambrose mate dey buy house for Lekki. Now Ambrose dey open council house. These people that dey try, oh, I can't buy it. These people dey try, oh. That's so cloth. He never, oh, but say now we family. Any family now. Well, what you want to say now? Yeah, baby. I can't buy it. He never, he never. Ambrose. Men dey buy house. Your fellow men dey buy house for Lekki. Na government house now, na so cloth put. You know, I can't buy. Abeg, the one wey government give me 10 years ago. Yes, I post volume now. So, like what I was saying, ladies and gentlemen, we are here now to cut off the ribbon of the house so that we can officially declare it open. Pastor no dey, pastor no come. People come, people come, oh. Hey, Lovely, you no quick come, oh. People come, oh. Chai. Man, people come this party, oh. See as the party full. Jesus Christ. Seriously? Anyone away? Oh. These people just be like people wey they just new enter abroad, Ambrose. Eh? They working gene ye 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 no work me Ambrose. You know, you for not even dey come dey say you want dey come dey wear cloth for castle house. You for even get your own house for Europe sef. For Europe, because they say you go school, like some people wey go school for Nigeria, when they come here, eh? If they go school for here, then they give them better work, oh, then they make better money, oh. Then they make better money well, well. Ah. Eh? Iyere, oh. Ah, where pastor? Oh, pastor no come pray for the house. No pastor, nothing, nothing. Ha! Ha! Jesus Christ. These people sew cloth put for government house. Make we play again. Yeah. And begin to have fun thereafter. Yeah. So join us. But before we do so, we want to first of all pray. Come over, honey, let's pray. So after praying, our sweetheart Ambrosia. Igba wey these people take dey cook beans, e don enter their brain. E never, oh, Ambrose, Igbo, Ambrose, Ambrose. Wewe mi obo were duo nekina. Ambrose, Igbo Eduwari Lekki, Banana Island. Now you dey open government house. So say no plan on me there. Never now. I don't check money on Facebook. You know, this one no be fake life again. This one na madness. How can this man go pack his family? Come dey use the day dey do caricature. Ah, oh, why? You fall Isha men hand. Ah, oh yeah, make we listen. I will have the honor to cut it off. I mean, to cut off the. Oops. One person say, "I be mumu." One person say, "I be mumu." Abeg, no vex o. Na me dey analyze, na analyzation now dey. We don comot for kitchen side. We'll still go kitchen side later. Ah, bro, see. He, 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 he. So, Ambrose, for the years wey you take work for Netherlands, now you dey open council house. Ah. Eh? Oh, yeah. Mo see am. This life. They no dey see person, na no nice. No, now you no dey see this flower that well. You say you don piss one body, seriously? Kata dey come out from my nose. Oh, no, piana. Hi. Na wa o, Ambrose. Whether wo mi o tore mu egbe. Atuju wa ni kanso munye. Eh? Wa ni kanso munye. We wo mu egbe supo ba. Na you sew cloth wear. Ah, this man. This man no dey shame at all. When your mate dey open house for Lekki, Banana Island, see Nigeria mate, see the way wey dem take dey build house. See houses. Na you dey come open council house. Ah. Ah. Na wa. Oya, no na come dey So, now welcome, guys. So, come this way, let's pray. Come this way, let's pray now. Everybody close your eyes. Father, eternal King of glory, we thank you for such a lovely day like this, that you have granted us, oh God Almighty, the opportunity to own this home. We are not owing any debt regarding this home. It was paid cash. He said the house was paid cash. So na only that one you come take spoil am, bro. That cash wey you talk, eh? E be like say that cash, e get una wan comot am for shame. But that day your wife talk say una carry am with bag. Una no pay am through account. Say una go use Ghana must go take carry the money, go give am to who get the house. Cash. Oya, Ambrose go fire, oya ba. Oh. And it is by your strength and grace, oh Lord, that we are able to achieve this very one. Lord, I give you thanks and I give you glory. I give you honor, worship, and adoration. And we say thank you, Lord God Almighty, that everything we do henceforth in this house, oh God Almighty, we will succeed, we will survive, and we will increase, and it shall be well with us in the name of Jesus. So thank you very much, Lord, for every of my children, my wife. Let it be well with them, sustain them, be with them, strengthen them, and let it be well with them. Oh Lord, I am happy you make me the father of this wonderful family. Yes, so Lord, grant me the grace, you know say the day wey you wan saga me, he say lovely. I say eh. He say come. I say wetin. He say the day when she pay the money for house, say na bag na she take carry the money go give the seller. She wey be buyer, she use bag take carry the money go give the seller. Dem know say na dem purchase am, purchase. Oya. A good captain and a good pilot to pilot them to a better place and a better position in life in the name of Jesus Christ. So, Lord, we thank you, and therefore we declare this home open. We invite the Holy Spirit to be our shield and buckler on this home, and we invite the God Almighty Himself to reside and be the one who will be our My people, if person wan open house, pastor go dey there, well wishers go dey there, friends go dey there, everybody go dey there. Na only dem just dey do the something by theirself. To see say the fake is too much. I don dey tell this woman, why you dey always dey use your hand take dey debunk your fake life? Yeah, this one I dey tell am, she go say, "Lovely, oh." No, see am, that day now say you for repair this house before you carry am come Facebook. You come say, "Lovely, that advice wey you give me, I no need am at all. No just give me that advice. I no want that advice at all." Today now, you dey show the house now, live video presenter, so drink like that. They say no, they no want just fish out. They no want shout put for this house wey this girl wan carry come Facebook today. Eh? I tell you, you too dey debunk lie. Okay, you dey open house. Nobody come at all. But you dey go people party now. People supposed to come help you open this house. Oh. Huh? Eh? Inya Ambrose, ogwe de na Ambrose ki wo na. Inya Ambrose ki wo chance. Obiaba. Hi. Ah. If they say na Isha man, na he get time like this, eh? I no go believe. Ah. Ugwani, ugwani na munye nya. O, awan, o, ewe wo ti kawo to atu janya. Ah, oya, no, check am. As una As it has been sustaining us in all these years that we've been living. Amen. Blessed be the name of the Most High God, and we say thank you, Lord God Almighty, for everything, Lord. In Jesus' precious name we pray. Amen. So now Ambrosia will go straight up to the ribbon and get Please, let us gather here so that my people can take us better, better screenshots. Hey, they are the paparazzi of today. So, Ambrosia, you can proceed now to the front. This person, see how this, only this thing wey dem do for here alone. Now dem just tell Facebook say na true true. Na people dey talk say na government na give them this house, na council house. Una just say una no just get friend at all. Nobody wey go dey there, only una. Just only una. Ah, una for no even do am sef. Na small thing na person just say dey just show say this thing na fake. Only una, nobody, no man dey there, no woman dey there, nobody. Una no just invite somebody even come at all. Eh? Na you pray put. Na your pikin wan cut the ribbon. Na wow. Eh? Eh oh, Ambrose, Ambrose. Oh! Na just spoil these children finish with fake life. E worry fake life ireriane uhana. Oh! See my baba for there. Eh? Baba, baba no seve sukpara osani mu. Ah, this family. Ah, make una no come useless these children with fake life oh. Eh? Oh, wow. Like, J-Boy, if leaf is covering your face, only dress one. Even on women picture, you know, for So, guys, you can take us picture. J-Boy, you go back again. Why you purposely doing that? Then that is enough now, yeah? So, Sister Amber, dress a little bit so that they see Amber cutting it. Monica, let's focus on this one first. We'll take photo later, definitely. So, we are going to say in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. You see the way wey these people be now, all be like outcast. Oye we bo ni ya go wan mo bo, they just be like outcast. Nobody say true true say, okay, you want to even open the government house, you no even see bring person, you just be like, how can family just dey do? Just be like outcast. Yeah, ye wo wan na bizugbe. Oh, oh wow. Amber will cut it, yeah? Amber, what do you have to say before you cut it? What make you say you want to cut it? Because I have done the most preparations. Okay. So, so what is your wish before cutting it? Long life and prosperity. Yeah, go ahead. Yes. Lead the way. It is cut off now, so we can move in. Everybody go in. Yeah. So the house is now cut. So give me sticker. Oh yeah, follow us inside. In short, only you will go. Well, she know you saw, invite their friend. Oh. Now she sees for how many years for Europe. Is now she's living good. Oh, thank God say if you see house, e no easy, eh? To live with a junkie, you know, sometimes if you dey live with junkie, e dey hard for person to become something life to stand, you know. If you dey live with junkie, no good at all. If you are living with a drunkard and a smoker, especially if you dey smoke igbo, you know say igbo dey there well well. If you dey smoke cigar, cigar that one e dey quick tire person, but igbo, yeah. See the bed wey you buy. You no come tell us how much you take buy this bed. I buy am cash. People wey dey open house for Lekki, na only one dress na dem take dey come out. She don dress reach how many times today? Na wow. Oh, Monica. Where Letitia? She go put, she go wear. She go put, she go wear. And the worst part of it now, when be say e make me come. Now she no come, no live video presenter come blog am for her. Now come say, oh, una wey dey fight when una dey show this thing, some dey say they wan buy. E get one live video presenter, he say he go soon buy house. The day when he go buy him own house, he go show everything. He go show the payment, the paper, everything. He go show am. Then Kate now, you see, Kate when he true true buy house, to be frank and sincere, Kate when he true true buy house, she no get time come take dey dress, dey open the house, dey do all those things. Those are the people that not only this woman see say council give am house, e begin to dey do party for house wey council give am. Maybe the property wey dey inside, maybe na that one na im she dey happy put say she fit afford the property. Yeah, it can be, because not be the house na where, because this life dey hungry, ah, you know. If you see most people, they go lie down for bed, their bed go big. She no get bed since then. Even the house when she rent before, when she for dey shelter, you know, when somebody rent house for you for London, some go say that they help you. Then from there, council will feel you quick get house for council hand. Then after that one, the bed when e dey that house that time, no good. Then na im e come come now, e come, yeah. E don tey when she dey suffer. E don tey when she dey sleep for second hand, second hand, second hand. Make e still tear rubber. Make e still tear rubber because second hand things sometimes. Every man will want you wear egbo irin. E be like egbo irin. Na so second hand be. You see, so that he ever go for never live video, he will still see where sleep. No be you turn go here, second hand. You turn go there, second hand. You look back, second hand. You look front, second hand. Now, you don see where come put this bed now. E go be new bed. We will see check am. The bed na new bed. That one don see finish. Make we look for another one. Whether we see see another one. Just on and down. Thank God say at the end of the day, you still get shelter. They give you house. You don dey okay now. Yeah, you don dey okay now because she need this thing for very long time. Even when she dey live for Netherlands, she get this dream. She need something like this. She no fit afford am, you know. Then today now, she fit get house. Government give her house because we be all of us, we be government pikin. He sef still be government pikin. That was it. Lovely. Government pikin, government property. Me, I dey accept my own. This place when I dey so, eh? This place when I dey so, I first talk at the time when I enter here, when I enter this house, now 600 and something now they pay. Later, I almost enter 700. Later now, they don reduce am. Inside last month, they come remove this thing. You know, say when you dey take for house, they come dey reduce the rentage. You don see am now. I can't even talk say, "Hey, abeg, but I still reduce am." If na 350, make I dey pay so that I go dey get big, big money, woto, woto money. You don see am? If they come, they go say, "Lovely, lovely, government pikin, you dey live for government house." Since when I enter Facebook, now I dey this house, dey live. Even when she dey government house for Holland, she go still dey laugh me to see how fake they are. Na me be the real one, original one. I will say, they even talk say, "Lovely, this house dey, no dey pay money again, no pay house rent." My money for every month, e go reach 3,000 plus. They no go, I no go even use am take. Maybe they go say, "Okay, you can pay light bill, pay your light bill, pay your internet, pay your water bill, pay your gas bill." The remaining money, ah man, I for be Oba Ewawa o. Eh? You no see am? Now, you are welcome to government property in this thing, in UK. You see, you are welcome to government property in UK. If una still dey laugh me now, "Lovely, you wey dey government house, government pikin." Today now, you don talk, Monica now, you don talk to government property. You don talk to government pikin. You know say, e dey sweet. E dey sweet well well. Be like say, wetin I go do now? I go come do party. Only say I no wan show my children. I for come do party na sew cloth. I go say I wan open my house because the time when government give me, I no open am. Then I go come open am. Maybe one day I go do party, make I open my house when government give me. You don see the way when e take dey sweet? Government house dey sweet well well o. As e dey there now, na small money na im go dey pay. Na maybe this house wey dem give am, na maybe e fit dey pay like 400 euro or 450. 400 euro, 450 every month because they give am this house because of his children. You no see am? They give am this house because of his children. You see? You dey enjoy government house now. Eh? You dey enjoy government house now. Lovely wey be government pikin. Lovely wey be government pikin. Lovely wey be government pikin. I say I accept am. The day when I go reach Nigeria, una go know say government, eh? Adopt when they adopt me, una know say e favor me well well. E can favor. You see, my people, make we leave am, make we go. And all the whole live video presenter, you no see am now. You no even move. You no even be like say you do something for Facebook. We won't be live video presenter, eh? Na we dey sell market. Na we dey boost am. Commenters can never help you. If you do your live, if you do your live finish, eh? If another live video presenter come present am, eh? E dey sweet. E go come be like say you don dey boost am. And all those live video presenter, no one come help am boost am. That woman say, mama, say na only Edede na winch come dey fool herself. And Edede na winch when e dey fool herself, she know say na government na im give Monica house. Why Edede na winch dey fool herself? Now say no, no, that one we don already know say that one na umohi, that one na fool. She must come fool herself, even if say nobody fool herself. And all of them come dey live video, audio live video presenter. Ah, wawe ugbe me. This live video presenter una too do. All of them just dey live. Me, I no even know. I no know say something dey happen. Now the woman come tell me say, ah, mama, all the live video presenter, all of them dey live. Oh, now come talk say, ah, ah. But you say Monica dey open government house. And I say, yeah, it's all of them dey live. Now say, see, e bizugbe, e na bizugbe well because too much of everything is bad. If you enter house now, you say, "Hey, nobody even talk and say, nobody even talk and say." Now me come see, analyze am, go where with the government house. Make sure say una dey pay o. The day when una no go pay, when una first dey hold am, when una no first pay una rent, wey dem throw away una, una come go land una self for this thing. Because these children, it's time for them to really sit down for house. You know, see now, since when I dey this house now, I don spend almost 10 to 11 years for this house now. I don dey carry my children, carry go, carry go. They arrange life for them, they scatter them, they arrange life for them, they scatter them. This one now, you need to arrange life for your children now because your children, they are growing up, they will come go university. Now this house, now they go stay. Wetin you go do? Make una try. Still the government house wey they give you, make una still try, make una dey pay the house rent o, because everybody know say you no buy this house. We dey talk am now, no be say next time now you go run come out say if una no pay house rent, then the council go come tell una say, "Okay, leave," because if you no pay house rent, council dey pay, drag person for house o. If you no, even if say na 50 euro, they say make you dey pay every month, you no pay, council go come still drive you comot for house. Let this place be a permanent place. They give these children, na your children, na they give am this house, so that your children go see where stay, go school. No be say tomorrow still come, you come dey talk say, "This house, I wan sell am. I wan go use am take buy another house," because you no fit pay house rent. Make you make sure say before you start to dey do anything, first dey pay your house rent. Mama wey get children, na house rent na be the first thing wey you go pay. Even if say you no get money for food, you go suffer manage money wey you get, take manage till you go see receive money again. You hear wetin I talk? No be say tomorrow come come now you say, "I don buy another house again," because make una dey pay house rent. This something don happen to una for Netherlands well well. E happen to una for Netherlands well well. So tey una come go where plenty people dey sleep. This one, make you make sure say, even if say Ambrose, you na 300, Ambrose go say, "Give me 20 euro for inside." Tell Ambrose say, "No, you wan first go pay house rent first." No be say tomorrow come come, you come come and say, "Hey, I don buy the fourth house. We wan move go the fourth house," because you must see lie, come lie, give the people wey be say una dey follow each other. I no go know. She dey, you know wetin? She dey debunk her lie by herself. You yourself no know. She dey debunk her lie by herself. She dey debunk her lie by herself. She can debunk her lie. Now I tell her say, you too dey debunk your fake life. No dey debunk your fake life again. You go, if me dey do fake life, you can never catch me. If na me, be this one, as I don already show the house, as they give me this house, say I dey do fake life, I no go show am. If I don do am finish, clean am finish, na I go come use chair sit down. They'll say, "Eh, eh, you no dey that house where you dey again?" Una know whether na council na give me the house. Una no go know. She go come do fake life. She go come still debunk the fake life, say na lie. Na that one dey vex me for his the body. See am. Make you no be say tomorrow now they will still come tell you say you no pay house rent when you waka. These children don grow reach. These children no need to dey waka up and down again. Lie lie. Yes, they no dey judge. No, yeah, you are right, eh? Because they wan comot you, they wan comot you. You must pay. That time they come comot you before they go give you house again. That means say you come still go dey rent house. They try. The person wey e fit give you that, when the person wey they give am that house, when he give them the house wey they first dey before, that person na very nice person. That person really help them well well. And so they take dey carry house for there. If you see somebody wey give you shelter, then you go dey list. The person go dey worry you. You go dey complain say this person dey worry me o, this person dey worry me o. Then they'll quickly find house for you. The person really try for them. Yeah, the person try. Okay, part 4 dey. Next time we go do part 4. Day don dark. Me, I no go dey make noise. Una good night, eh? Bye.